say this mountain can't be moved. They say these chains will never break. But they don't know you like we do. There is power in your name. We've heard that there is no way through. We've heard the tide will never change. They haven't seen what you can do. Lord. Emeni. Ena Same wase 100 tikina e 1 ki na 2. Dou ia na sere vei Jiova na vuravura kece ga. Dou qaravi Jiova ena marau. Dou toro mai vua ni dou sa sere tiko. Emeni. Da tu cake vata mada ga ena mataka ni siga nikua. Lako mada ga mai e dua na gauna ni vakavinavinakataka na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Jisu Turaga, cecere ni yacamuni, na rokovi, na dokai, lagilagi me sa nomuni, keimami na Hallelujah. Hallelujah. Keimami vakarokovi Yahweh. Keimami cuva, keimami Aleluya. Aleluya. O, ni laveti, ni laveti, ni laveti. O, ni laveti, ni laveti. Ni laveti, ni laveti, ni laveti. O, ni cecere, ni cecere, ni cecere. Ererebe sandererebe kandalolobo sandererebe. Ni cecere, ni cecere, ni cecere, ni cecere, ni cecere. Kalou, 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 Kalou vinaka. Lako tu ga na ivakatagi, da vakavinavinakataka tiko na Kalou. O, ni cecere, ni cecere, ni cecere. Ni cecere. Woo! Ni cecere, ni cecere. Kalou vinaka, Kalou vinaka. Kalou sa tiko, Kalou sa tiko. Ni cecere, ni cecere, ni cecere. Woo! Ni cecere, ni cecere, ni cecere. Nomuni na vakarokoroko. Nomuni, e nomuni, e nomuni. Nomuni, e nomuni, e nomuni. Siga vinaka edaidai. Woo! Haleluya, haleluya. Vakasoso mada ga vua na Kalou na mataka vinaka edaidai. Kalou vinaka, Kalou vinaka. Na Kalou vinaka, na Kalou vinaka. Na Kalou vinaka. Koya sa tiko, koya sa tiko. Woo! Ni cecere, ni cecere, ni cecere. Ni cecere, ni rokovi, ni rokovi, ni rokovi. Ni vosa vinakataki, ni vosa vinakataki. Haleluya. Haleluya. Da vakavinavinakataka na draki da tiko kina na mataka vinaka edaidai. Vakabauta na mataka vinaka nikua da na maroroya. Da na maroroya na draki ni vakavinavinaka. Qo na ka e bulia cake na noda bula ni vakabauta na Kalou ena mataka vinaka edaidai. Haleluya. Dina kina na vosa i Tevita, tukuna o koya na kena vavalagi vaqo, God inhabits the praises of his people. O koya e tiko na noda bula na vakavinavinaka. E tiko o koya. E tiko o koya. E tiko o koya na mataka vinaka edaidai. Sa tiko na bula ni sa tiko o koya. Ena mataka vinaka edaidai. Sa sereki na bula ni sa tiko o koya. Haleluya. Da vakavinavinakataka na loma ni vale oqo ni da rawa ni da bulia cake na yalo ni sokalou. Na yalo ni vakavinavinaka. Vakadua tale na vanua o tu cake kina na mataka vinaka edaidai. Sereka mai e dua na vosa. Sereka mai e dua na vosa ni vakavinavinaka. Vinaka, vinaka Turaga. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Haleluya, haleluya. Haleluya. Turaga, keimami wavu tu na nomuni serau savasava ena mataka vinaka edaidai. Na dina na vosa cavuta o Tevita ena Same 22, na kena tikina e 3, Turaga, ni o kemuni dau tiko na kedra maliwa. Turaga, ira na nomuni tamata, na nomuni, na neimami Kalou, era dau vakavinavinaka. Mataka vinaka nikua keimami laveta na yacamuni. Keimami laveta na yacamuni. Na yacamuni na yaca ni bula. Na yaca ni veisereki. Na sega tale ni dua na yaca, Turaga, ena dela ni vuravura oqo me vaka na yacamuni. Ena mataka vinaka edaidai. Turaga, ni kila na bula yadudua era gole mai na mataka vinaka edaidai. Turaga, so e galutakataka tu mai na nodra lakolako ni sega na ka. Tu na draki ni bula duidui, e tu na so na ka, Turaga, e tatao ni bula. Na mataka vinaka edaidai, Turaga, na bula ga ni vakavinavinaka. Na draki ga keimami sa mai tiko kina, na yaco na veisereki. Ena mataka vinaka, ni vukei keimami, ni dolava na mataniyalo i keimami. Ena mataka vinaka edaidai, keimami sa vakavinavinakataka tiko, Turaga, na soqoni keimami tiko kina. Ena mataka vinaka edaidai, kevaka e dua na ka me na laurai ena mataka vinaka edaidai, o kemuni na neimami Kalou. O kemuni ena mataka vinaka edaidai. O raraba sande rerebe kande. O kemuni mo ni na laurai ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu vua ni gauna, nomuni vosa e vakarautaki, nomuni tamata. Vinaka vakalevu na veirarama keimami na vulica. Na vukei keimami na neimami lakolako. Maroroya na bula nomuni tamata tiko voli mai Taveuni. Turaga, ena siga vinaka edaidai, ologi keimami vata tiko na nomuni loloma, keimami vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka. Cecere tiko na yacamuni, keimami masu. Ka cuva ka masu, sega tani na yaca keimami masuta. Na yacamuni ga Jisu, na neimami Turaga ka iVakabula dauloloma dina duadua ga. Emeni. Se bera mada ga ni o dabe sobu, lako wavoki mada ga vei le tolu se le va na tamata. Tavia, high five mada ga vua, lululu mada ga vua. Gauna vinaka ni da mai sota, da mai sema, da mai sokalou vua na Kalou ena mataka vinaka edaidai. Hallelujah. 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 Sa vinaka. Hallelujah. Tauri tu ga na gauna me da veikidavaki kina ena mataka vinaka nikua. Kidavaka tiko na noda iliuliu, kila ni sega ni tiko vata kei keda ena mataka vinaka edaidai. Tiko voli mai Taveuni. Eda sa kidavaka tiko na matavuvale ena siga vinaka edaidai. Peresitedi, na umere, vata tale ga kina eratou na gone. Noda masu ni na maroroi tiko na Kalou. Hallelujah. Sega ni rawarawa na cakacaka, veisikoyaki voli tiko na vei region. Ia da vakavinavinakataka tiko na Kalou na mataka vinaka edaidai. Ni rawa tiko ni veivakayagataki tiko na Kalou, rawa ni solia, vakuria tiko na kaukauwa ena mataka vinaka. Dua tale mada na noda sau ena mataka vinaka edaidai. Hallelujah. Vei ira na noda italatala veivuke era dabe tiko mai cake, da vakavinavinakataka na nodra bula na matavuvale, sau tiko. Hallelujah. Vakavinavinakataka tiko na veiqaravi kei na tomoni tiko na veiqaravi ena loma ni macawa vata tale ga kina na siga edaidai. Vei ira na zone leader, vata tale ga kina na assistant zone leader. Hallelujah. Sega ni rawarawa na itavi e qaravi, ia da vakavinavinakataka na nodra bula ni veiqaravi ena siga vinaka edaidai. Vei keda yadudua na lewe ni lotu, mai na 1 ki na 49, soqosoqo lotu mai Tovata. Au sa kidavaki kemuni mai na tepeli ni veiqaravi na siga vinaka edaidai. Bula vinaka, bula maleka. Malo, sa vakavinavinakataka na nomuni bula ena mataka vinaka edaidai. Sega ni guilecava ira na neimami vulagi. Hallelujah. Da vakasausau mada ga vei ira na mataka vinaka nikua ni da kidavaki ira. Da vakavinavinakataka na Kalou na nodra dui bula. Vakavinavinakataka ni ko digitaka mo mai lotu ena mataka vinaka edaidai na World Harvest Centre ena mataka vinaka edaidai. Sau mada ga vei keda na mataka vinaka nikua. E sega ni guilecava. Hallelujah. Ira na noda, na wekada era sema tiko mai na biau livaliva, na platform, na Facebook, vata tale ga kina na YouTube. Da kidavaki ira mada, soqosoqo lotu World Harvest Centre, da kidavaki ira ena mataka vinaka edaidai. Dua tale mada na noda kaila na mataka vinaka nikua, kila da rawata ya. Dua, rua, tolu. Rogo lailai, rua, tolu. Hallelujah. Sureti iratou sara na IT kevaka e rawa ni ko tiko mai vei keda na itukutuku na loma ni macawa oqo. Ni sa bula vinaka, na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Na siga Moniti eda sa veivakauqeti meda sema vata ena noda lolo vakaisoqosoqo lotu kei na noda masumasu vakamatavuvale ena 6 na kaloko ena yakavi. E sa tiko kece na noda itavi ena vuku ni kaci ni Kalou ena noda bula, vakabibi ena kena vakadewataki na kosipeli ni Karisito vei ira era sa yali tu. Sa kerei meda na tiko kece ena vuli ni veituberi kei na veiqaravi se Ministry Leadership Training ena 7 na kaloko ena yakavi ni siga Tusiti ena loma ni noda valenilotu. Ena vakadewataki tale tiko ga kina na itukutuku me baleta na noda online cell reporting system. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi na noda sotasota vaka-cell ena noda veiwase ni koro. Oqo me baleta tiko ga na noda tuberi vakayalo ena loma ni macawa. Ke dua na nomuni vakatataro me baleta e dua na cell fellowship, qai raici dua vei ira na italatala se qase veiliutaki ena veiwasewase. Eda sa kerei meda vakauta mai na noda online cell report ena veimacawa. Oqo ena veivuke ena kena dikevi tiko na noda tubu vakaisoqosoqo lotu. Na noda masumasu vata vakaisoqosoqo lotu ena vakayacori tiko ena World Harvest Centre Auditorium ena mataka ni siga Vakarauwai mai na 6 ki na 7 na kaloko. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena siga Vakarauwai mai oqo. Wase ni koro naba 44, 45, 46 kei na 47. Oqo e baleta tiko ga na noda vakavakarau ena lotu na Siga Tabu. E gauna vinaka meda mai teivaka kina na noda gauna ena kena vakarautaki na noda vale ni sokalou. Ena Siga Tabu mai oqo na noda gauna ni lotu. Lotu vakavavalagi ena 8 na kaloko ena mataka. Nodra lotu na wekada na Idia ena 8 tale ga na kaloko ena Harvest Plaza. Na lotu vakaviti ena veimama ni 10. kei na lotu nodra na tabagone ena 5 na kaloko ena yakavi. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. Aleluya. Vinaka vakalevu. Meu vakananumi keda tale ena itukutuku ga mai vei na noda italatala qase. Kila tukutuku bibi, na kena gadrevi tiko me na vakadewataki yani na mataka vinaka nikua. Sa kerekere tiko talatala qase vei ira kece na liuliu ni zone, talatala veivuke, na assistant zone leader, vei ira na cell leaders yadudua, liuliu kece ni tabagone, lewe ni youth, na Youth Ablaze, dau ni veiqaravi kece, na World Harvest Centre, gone vuli kece na WHI. Ya na nona kerekere tiko talatala qase, na siga Tusiti. Ena gauna ni vuli, ena kerei tiko meda na tiko lelevu kina. Meda veiqiriaki, da tukuna wavoki yani vei ira na sega ni tiko rawa. Ena mataka vinaka daidai, na kena bibi meda mai sota. Sa tiko kina e dua na itukutuku, meda mai raica vata, se da rogoca, mai vei noda italatala qase baleta na toso ni soqosoqo lotu. Ena siga vinaka daidai. Tavi koya tiko e yasamu, tukuna vua qai vakadewataka yani na itukutuku. Kece, liuliu, tabagone, WHI, na dau ni veiqaravi, keda kece yadudua, sa da gadrevi meda na tiko ena siga vinaka daidai. Haleluya. Sa vinaka, se bera ga ni tauri na noda isolisoli ena mataka vinaka daidai, dua ga na tikina au nanuma me na vakananumi keda kina vakatotolo ena mataka vinaka daidai, kila ni na vukei keda ena siga levu vinaka daidai. Tiki ni Vola Tabu, kila ni rogo levu vei keda na iVosa Vakaibalebale, na nona volavola tiko o Solomone, 29, ena kena tikina ga e 18, vaka tiko na kena rorogo. Ni sa sega na ivakavuvuli, sa rusa na tamata. Emeni. Ni sa sega na vakavuvuli, sa rusa na tamata. E dua na ka bibi na vakavuvuli. Emeni. Tavi koya tiko e yasamu na vakavuvuli. Ena siga levu vinaka daidai. Ni sa sega na vakavuvuli, sa veilecayaki na bula, sa yaco na itovo ca. Emeni. Sa basika eso na ka e veicalati ena loma ni lotu se na noda bula yadudua ena siga vinaka daidai. Koya sa bibi na vakavuvuli. Rogoca, sa kaono ni vula da sa tiko kina me yaco mai na siga nikua. Emeni. Mai na imatai ni January, mai na siga nikua sa 24 na Siga Tabu eda sa lotu tiko kina. Na vakavuvuli, kena ibalebale eda vakavinavinakataka na vakavuvuli e lako yani e dela ni tepeli qo, da vakasausau mada vua na Kalou. Vakasausau na kena vakasaqarai na vosa ni Kalou. Kena vakasaqarai na ka meda vakani kina. Me rawa ni da tamata kaukauwa, me rawa ni basika kina na bula e veisau. Nikua sa 24 na vula se dua tiko ga na bula. Se sega tiko ga na soli ka. Kena ibalebale ni sa lako tiko na vakavuvuli, dodonu me yaco e dua na veisau. Emeni. Mai na butobuto ki na cava? Ki na rarama. Mai na bula e vesuki ki na bula e ya na vakavuvuli. Dodonu me na tiko vei keda, dodonu me dua na ka e bulataki. Na siga levu vinaka daidai. Eda vakavinavinakataka na vakavuvuli ena loma ni vale. Ni da raica lesu tale, au sa qai mai 20 ka vica na yabaki na noqu tiko na CMFI. Io, ni lesu tale na bula, na ka e kauta mai na soqosoqo lotu na vakavuvuli. Na rarama ni nona vosa. Emeni. Na vakavuvuli ni soli sa lako tiko mai, sa vakayabaki, sa vakayabaki, me yaco mai na tabagauna eda bula tiko kina. Kena ibalebale nikua eda raica ni a mai veisautaka na noda bula. Mai na bula e dravudravua ki na bula rawa ka. Sega ni da rawata na noda tamata, na noda kaukauwa vakatamata, baleta ga na vakavuvuli. Kalougata o keda ni yaco tiko na vakavuvuli na loma ni vale. E vakavuvuli dina, e vakavuvuli donu. Me na vukea kina e dua na bula e toro cake. Sega ni dua na bula e kau sobu. Ena siga vinaka daidai. Vosa tiko kea o koya. Na bibi ni sa sega na vakavuvuli. Tukuna kea o Solomone, o koya qai mawi na nona ivolavola. Ni sa sega na ivakavuvuli, e so na ka ca na yaco. Emeni. Tovo ca, o kila tiko iko. Emeni. Ni sa sega na vakavuvuli, kena vakavalagi, people run wild. Sakasaka na lakolako, butobuto. Sega ni kila na direction me cici kina, ni sa sega na vakavuvuli. Kalougata o keda ni lako tiko na vakavuvuli, lako tiko, sema tiko mai o iko. Kua ni o dro, tavi iko tiko sema, kua ni o dro, kua ni o biubiu. Baleta na vanua o lako kina, de dua e sega kina na vakavuvuli vaqo, ena sega ni vukei iko cake. Emeni. Me na vakalougatataki keda na Kalou na tikina lekaleka, lekaleka sara vei keda. Io, ena ka ena bolei kina na noda bula, ni da bula ena vakavuvuli donu. Ena siga vinaka edaidai. Tavi koya tiko e yasamu, rauti keda vinaka ya, tukuna vua, rauti keda ya. Ena mataka vinaka edaidai, vakabauta ni na vakalougatataki keda na Kalou. Cuva sobu sara na masu. Vakarautaki vei keda na isolisoli ena mataka vinaka edaidai. Vakarau tiko ga mai na matasere. Lako tiko mai o iratou na dauniveiqaravi, vakarautaki vei keda na soli. Ena mataka vinaka edaidai. Da cuva sobu mada ga na masu, tara na nomu isolisoli vinaka. Turaga, keimami rogoca tiko na vakavuvuli kei na neimami vakananumi lesu. Turaga, sa 24 na vula keimami sa dodonu me basika eso na veisau. Ni vukei keimami na mataka vinaka edaidai. Vukei ira na luvemuni, keimami vakavinavinakataka 24 na vula. Turaga, keimami soli tiko mai kina, keimami cakava tiko na ka e dodonu me keimami cakava. Ia vukei keimami ko ira se sega ni cakava tiko, ni ra na talairawarawa ki na vakavuvuli. Ena mataka vinaka edaidai, vakalougatataka na vo ni gauna, vakarokorokotaki na yacamuni, Jisu na iVakabula. Kerei tu iratou na matasere me dua tiko na sere vei keda ena mataka vinaka edaidai. Aleluya. Da masu mada, keimami vakacabora na yau oqo vei kemuni Turaga ena siga edaidai. Vakavinavinaka vakalevu ni tu na yalo ni qaravi kemuni. Keimami lako mai nikua, keimami nanamaki, neimami kila na keimami sokalou ka qaravi kemuni. Sa dina ni sa tiko, ko ni sa tiko na siga edaidai, keimami laveti kemuni ka vakavinavinaka tiko vei kemuni na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na draki vakalomalagi sa lutuka tu na loma ni vale oqo na siga edaidai. Tautuba sa tau na uca ni veivakabulabulataki vakayago. Ia ke Turaga na uca ni Yalomuni na Yalo Tabu me lutuka na neimami bula, lutu Turaga ki na loma i keimami, ki na sore ni kau sa mai teivaki tu na bula na siga edaidai, me sa vakavinavinakataki kemuni. Vinaka vakalevu sara na veitokani kei na veiwekani vinaka ni veiwekani vata kei kemuni na siga edaidai. Keimami sega ni tu vakatara Turaga na veika kece e yaco me caka tu ga vakatamata, keimami gadreva na nomuni veiliutaki ena siga edaidai me sa ka vakayalo na neimami qaravi kemuni. Keimami vakalesuya na lagilagi, na cecere, na dokai me nomuni na siga edaidai. Sa cabo tu na masu oqo vei Jisu na Luvemuni, na neimami Turaga ka iVakabula dina talei duadua ga. Emeni. Vakavinavinakataki iratou mada ga na matasere, e dua na vakasausau levu ena siga edaidai. Aleluya. Vosa ni Kalou e tudei. Takali o lomalagi kei vuravura, kaya na vosa ni Kalou, ena tudei na vosa ni Kalou. E rawa ni veisau na matanicagi, veisau na vanua e drodro mai kina na wai me drodro lesu cake tale. Ia na vosa ni Kalou e kaya na siga edaidai, ena tudei ka tawamudu. Na vosa ni Kalou o Jisu ena siga edaidai. Da vakavinavinaka tiko ni rawa ni da mai sota tiko nikua. Da vakavinavinaka ni sa rogo tiko vei keda na veivakananumi ena vuku ni raivotu, na vuku ni soli eda tiko ena mataka ni siga edaidai. Sa dina, sega ni vakavuli era na rusa na tamata. Na ivakavuvuli eda mai rogoca sa mai vakamatuataki keda, sa mai vakadeitaki keda na siga edaidai, sa kila na cicavacava. Sa vakadeitaki keda, sa da toka vakadua, sega ni veivukiyaki, sa da toka tu vakadua, baleta na cava? Baleta na ivakavuvuli eda vakavulici mai kina. Ena iteitei vuna a sotava kina o Jisu ena imatai ni gauna, na ivakavuvuli ya sa lako tiko mai me yacova tiko mai na siga edaidai. E vakota tu na, e vakota 12 na idi. A sega vakadua ni qai yavalati vakadua. Sega dua ni qai vakayavalati. Nuitaka ni o iko na sega ni tamata dau vakayavalati. Tamata tudei, nomu vakabauta na Kalou. Ka sega ni mai rawai o keda na cagi sa lako tu nikua. Aleluya, vakasausau vua na Kalou. Aleluya. Mai veivakauqeti vakalekaleka vei keda na siga edaidai na vosa ni Kalou. Ka tiko na noda lesoni mai na Lako Yani na kena wase 17, 1 ki na 16 na wase ni vola kece. Eda raica i ke na nodra lako tiko mai na Isireli. Era sa biubiu mai ina vanua o Sini na wase 16. E koto kina na vakasama bibi nodra sa mai toka na loma ni vanua liwa, se na vanua lala mai Sini o ira na Isireli. Sa mai sega na kakana, era sa mai tovu mera mai didi toka. Era mai vosavosa vei Mosese. E yaco kina me tagi o Mosese vua na Kalou. Vakarautaka vei ira na Kalou na toa ni veikau mera mai kana kina, lewe ni manumanu. Ia na wase 17, sa ra biubiu mai Sini, sa ra mai toka na vanua o Refitimi. Refitimi na kaya na iVola Tabu na vanua sa mai maca kina na wai. Na vanua sa ra mai karamaca kina na tamata. Era gadreva tu e dua na ka na siga ya na wai, sa ra mai didi toka na siga ya, era sa mai veileti kei Mosese. E a tale mera mai vakatovolea kina na Kalou. A mani tu o ira voleka sega ni vakaviriki Mosese na vatu e vakaduri kei na italanoa. Au nuitaka na siga edaidai na sega ni tiki ni nomu bula na veileti. Praise the Lord. Tukuna vei koya tu e yasamu, me kakua ni tiki ni noda bula na veileti ni lakolako oqo. Eda raica ena Lako Yani na kena wase 2, kaya na iVola Tabu, a mai sucu kea o Mosese, sucu o Mosese. Ena wase 3, kaya na iVola Tabu, a vosa na Kalou vei Mosese ena buka, ena buka waqa, na tiko voli mai ena vanua a vakana sipi voli kina. Qai kaya na iVola Tabu ni a vosa vua na Kalou me lako me raici ira, me kaci ira mai na Isireli. Ia na ilakolako a kaya kina o Mosese, rogoca mai na ilakolako oqo. Nodra lako tu mai na Isireli mai Ijipita i Kenani, na Kalou a vosa vei Mosese me kauti ira mai na Isireli. Sa vakaduri tu na Kalou nikua e levu na Mosese, praise the Lord. Ena keda maliwa, tiko na Mosese, sa qai tiko na Josua, sa qai tiko na lewe vuqa, ia o keda. Josua, o koya e kaya na iVola Tabu ena vakasama oqo, ena lesoni oqo, ni kaya o Mosese vei Josua, Josua, lako i vale ki na buca. Cakava taucoko o Josua na ka e kaya vua o Mosese. Ia na iVola Tabu e kaya vaqo, ni o Mosese, o Eroni, vata kei Uri, eratou a cabe ena ulunivanua, e dua na ka eratou lai cakava. E rua na ka e caka tiko qo, dua na ivalu kei na karua na masu. Praise the Lord. Me caka tiko na ivalu, caka vata tiko kei na masu. Warfare. Me caka tiko na masu ena veigauna kece ga. Baleta na masu na iyaragi levu ya na ka e vakadeitaki keda. Me rawa kina vei keda meda kaukauwa ka qaqa, baleta e yaga na sala eda veisemati kina o keda vata kei na Kalou ena masu. E caka tiko na ivalu oqo, da kila tiko ni ra mai vosavosataki keda na Isireli. Au sa kaya vei keda, veivakananumi nikua, sa rauta na didi, praise the Lord. Sa rauta na vosa minimini, praise the Lord. Sa rauta na veileti, na veileti ya na itovo mai tautuba. Eda rogoca na macawa sa oti, E gauna sa mai vakabulai kina, new creation, new creature, tamata vakabulai, tamata sa tu vata kei Karisito, sa sega negativity, sa oti. Ia na leqa, eda tamata vakayago, sa tu i vuravura, se dua sa vukutavaka na agilosi. Eda sa buti vuravura, na qele, veitemaki, druka, bale, ivalavala ca. Ia na vuna dau levu na ka e babasi vei keda, eda bula vakatamata, vakayalo, vakayago na so na gauna. Eda sa tamata tiko ga. Ia vakabauta na mataka ni siga edai na vukei keda na Kalou. Via kauti keda na vakasama oqo na lesoni vakasei vei keda na siga nikua. Na veigauna dredre taucoko, veika da lako curuma, da rai vua na Kalou baleta o koya na vu ni qaqa. Emeni. Rai vua na Kalou because he is our victory. Da rai vua na Kalou o koya ena kauta mai na qaqa vei keda. Dela ni ka tou lako curuma, veika mosimosi, na veicalati, na takaveiyaga, na sega na ka, na ulubale, kei na vakadrecike, nanuma tiko, da rai taucoko ga vua na Kalou baleta o koya ga e nona na lewa kece ga. Ni sa kau vua na ka kece ga, sa yaco i kea na veika taucoko, sa iwali leqa o koya. Praise the Lord. Vakavinavinaka mada vua na Kalou. Vakasausau tiko vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Kauti keda mai na vakasama oqo meda mai vakananumi kina na siga edaidai. Ena ulutaga au kaya tiko vei keda, meda rai vua na Kalou me rawati kina na qaqa. I ke, eda rai talanoa lako tu i ke, na nodratou a lako cake na lewe tolu, tou lako ina ulunivanua me ratou lai masu kina. Kila lako me lai laveti tale ga na Mosese, nona vakavinavinakataka na Kalou na dela ni gauna dredre sa lako tu, curuma ena vunivalu e lako tu. O Josua nona itavi wale ga, ravu toka ena buca, nona itavi o koya na ivalu, nomu itavi o koya valu, valu tale Amalekaiti. Ia, da raica na vakasama oqo ena siga me veivuke vei keda na lesoni oqo, da raica na vakasama na cava sara mada na vuna era lako mai kina o ira na Amalekaiti me ra mai valuti ira na Isireli. Na cava na vuna era via mai tokona o ira me ra tu me ra mai valuti ira. Eda qai raica na vakasama oqo, kevaka da raici Amaleki, o Amaleki na makubui Iso, Isau, se Iso. O Iso na taci Jekope, da raica kena italanoa, e? Kevaka e donu, vakawilika, vakasaga mo vakila. O Amaleki, o koya na makubui Iso. O Iso na taci Jekope, Jekope kei Iso ra luvei Aisake. Ia, da raica na vakasama oqo, e kaya na iVola Tabu, ni gauna a mai via vakalougatataki i Iso kina na tamana, qai kaya na iVola Tabu, a qai buki vere mai na tinana me butakoci sai koya na ka e dodonu me nona, a qai mai tara na tacina o Jekope. Ia na vuna a cudru kina. Da raica na vakasama oqo ena mataka ni siga edaidai. Kevaka da rai na Vakatekivu na kena wase 27 kei na 41. Kaya vaqo na itikina ni iVola Tabu. Sa cati Jekope ko Iso, vuku ni vosa ni veivakabauti ko tamana. A sa kaya e lomana ko Iso, sa voleka na veibogi eda na tagicaki tamaqu kina. Au na qai vakamatei Jekope na taciqu. Raica na ka mai yaco, na ka e yaco mai na gaunisala era lako tiko mai ya, na cava na vuna era mai takosovi ira kina na Amaleki me ra mai saga me ra valuti ira na Isireli lako mai ya. Ena vuku tiko ni vakasama oqo, noqu vakanananu, noqu kila na ka au rawa ni raica rawa, baleta na cudru a tiko mai vei Iso na tamana, e? Sa lai drodro kina na kawa, era lai cati na ka a yaco, a butakoci kina nona itutu, se butakoci na nona ka ni vakalougatataki, a qai yaco me lai tara kina o Jekope, ia na vuna e a cudru tu beka kina o Iso, lai dewa sara vua na makubuna, me ra lako mai o ira, me ra qai mai vala, me ra mai valuti ira na. Ni tani koya me tiko vei vosoti. Levu na ka sa yaco na veiyabaki sa oti. O se dreketa voli ga mai me yacova tu mai na siga daidai. Gadreva keda na Kalou meda sa galala, sa dua na ilakolako da lako tiko kina. Dodonu vei keda meda sa luvata laivi na veika eso e sega beka ni gadreva na Kalou meda tiki ni noda bula tu. Na tawa e vosoti, na lomaca, o koya na cudru e davo tu mai loma ya. E kila duadua na Kalou na veigauna. Dina sa da mai veitalanoa, da veiraici tu. Ia mai na dela koya e waqa mai na buka ni cudru ya, baleta ni se tiko na ka a yaco na dua na gauna. Nuitaka nikua ni na kauta tani na yalo vaka-Amalekaiti. Na Amalekaiti era na mai saga me kauta tani vei keda na vosa ni Kalou. Ena saga me mai biliga tani na ka sa tiko rawa vei keda, na ka sa biuta rawa tu vei keda na Kalou. E lako mai na Isireli, nanuma tiko na lako na lako tu mai qo, a veikau tiko mai o Mosese, na Kalou a vosa vei Mosese. Me veikau tiko mai, era sa mai yaco na gauna era sa mai didi, era mai vosa minimini, era mai veileti toka ena vanua o Rifitimi. O ira na Isireli sa mai veileti vata kei Mosese, oti ya era sa mai vakatovolea sara na Kalou. Kevaka da raica na iVola Tabu ena mataka ni siga edaidai, e kaya vaqo na tikina e E 7, a sa vakayacana na yasana koya ko koya mo Masa, a veivakatovolei kei Meripa, a veileti ena vuku ni nodra veileti na Isireli, ni ra sa vakatovolei Jiova tale ga ni ra kaya, sa tiko beka kei keda ko Jiova se segai? E levu na gauna sa dau kaya o keda sa vakalou tu na ilakolako se sega. So na ka mai yaco, ena tolu na sala eda sa mai lako tu vata kei na Kalou. Eda sa tiko li na Kalou, sa kauti keda tiko li na Kalou se sega? E tiko li na veiletitaka ni Yalo Tabu ni Kalou vei keda se sega, na ilakolako oqo? Nanuma tiko na Kalou a veikau tiko mai Ijipita, Kenani. Na Kalou a veikau tu na ilakolako oqo. Se mani vakacava na veicalati, na veika taucoko e yaco, meda kila ni o Mosese a vakadonuya koya na Kalou me kauta na ilakolako. E kauta na ilakolako sa dina ni Kalou a veikau, a sa veitalai tiko. Dodonu me keda meda kila na Mosese sa veikau tiko ena siga edaidai. Tiko na Mosese. Wilika mada ga meda lesoni ena siga edaidai. Ka vaqo na iVola Tabu. A ra sa toki tani mai na vanua liwa ko Sini na isoqosoqo taucoko ni Isireli. Ena ilakolako, nodra ilakolako me vaka na vosa i Jiova, ka lai tiko mai Refitimi. A sa sega na wai me ra gunuva ko ira na tamata. A sa veileti kina na tamata kei Mosese, ka kaya, mo solia mai vei keimami na wai me keimami gunuva. A sa kaya vei ira ko Mosese, a cava dou sa veileti kina kei au? A cava dou sa vakatovolei Jiova kina? A ra sa via gunu wai mai kea na tamata. A ra sa didivaki Mosese ko ira na tamata, ka kaya, na cava ko sa kauti keimami cake mai Ijipita? Me vakamatei keimami, kei na neimami gone, kei na neimami manumanu, e yavaiva ena via gunu. A sa tagi vei Jiova ko Mosese, ka kaya, a cava meu kitaka vei ira na tamata oqo? Sa vo e lailai me ra vakaviri au ena vatu. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, mo lako yani ena matadra na tamata ka kauta mai kei iko eso vei ira na qase ni Isireli, kei na nomu ititoko, ka yavita kina na uciwai, mo kauta e ligamu, ka lako, raica, kau na laki tu e matamu mai kea ena dela ni vatu mai Orepi. Ia ko na yavita na vatu, ka na vure mai kina na wai, me ra gunu na tamata. A sa cakacaka vaka kina ko Mosese e matadra na Isireli. A sa vakayacana na vanua koya ko Masa, veivakatovolei, kei Meripa, a veileti, ena vuku ni nodra veileti na Isireli, ni ra sa vakatovolei Jiova tale ga, ni ra kaya, sa tiko beka kei keda ko Jiova se segai? Io, o Jiova e tiko vata kei keda na ilakolako eda sa lako tiko kina oqo. E tiko vata kei keda o Jiova, o koya a veikaci mai na imatai ni gauna, o koya a solia na raivotu, o koya tale ga e lako vata kei keda, o koya tale ga na vakacavari keda vakadua na vanua eda lako tiko kina. Sa dodonu vei keda meda kila na siga edaidai, qo na ilakolako na Isireli, noda ilakolako tale o keda na Isireli vakayalo nikua. O keda eda vakatokai meda Isireli vakayalo. Baleta na ilakolako oqo e vakataka na ilakolako na Isireli mai na gauna ya. Veikau o Mosese, tiko tale noda Mosese na siga edaidai. Au vakabauta nikua ni na dei noda vakasama nikua, meda kakua ni rawa ni tamata era na dau yavalati wale tu ga vakarau na vuqa na gauna, ka ra na dau cala kina noda vakatulewa ena ilakolako eda sa lako tiko kina. Kaya vei keda na iVola Tabu ena tikina e 8, sa qai lako mai na Amaleki ka veivala kei ira na Isireli mai Refitimi. A sa kaya ko Josua vei Mosese, mo digitaka mada vei keda eso na tamata ka lako yani me veivala kei Amaleki. Ena mataka kau na laki tu ena dela ni vanua cecere kei na ititoko ni Kalou ena ligaqu. Rogoca, kaya na iVola Tabu, mo digitaka mada eso na tamata vei keda. Na Kalou e digitaki keda, na Kalou e digitaki iko na siga edaidai. E digitaki keda na Kalou meda tu vata ena siga nikua na ilakolako eda sa lako tiko kina oqo. Meda tu, meda valuta na cakacaka ni meca, na cakacaka ni butobuto. Meda tu kina, meda sogota o keda, me kakua ni vakacacana na ilakolako na tevoro, me saga, me kakua ni yacova o keda na noda icavacava na vanua e kauti keda kina na Kalou. Kaya na vakasama oqo, kaya na Kalou vei Mosese, kaya Mosese vei Josua, mo digitaka vei keda eso na tamata. Efeso 1, na Kalou sa digitaki keda oti se bera ni tekivu vuravura. Sa digitaki iko oti na Kalou. Emeni? Kena ibalebale na Kalou e digitaki keda ni lako oqo. Kena ibalebale iko sega ni tiko vakacalaka. Eda tiko donu na siga edaidai, na Kalou e digitaki keda, e kacivi keda na nona inaki. Meda lako keda, meda vakacavara na ka e sa nanuma na Kalou meda vakayacora. Nanuma tiko, na Kalou e sega ni dau veidigitaki vakailoa. E digitaki iko meda kila na Kalou iko rawa ni vakacavara na ka e gadreva o koya me vakayacora. He trusts us, e nuitaki keda ka vakabauti keda ni o keda eda rawa ni cakava na ka e vinakata o koya. E sega tu ni dau veidigitaki vakailoa na Kalou, kemuni na veiwekani. Mai dabe nikua na Kalou e digitaki iko mai tu i ke na siga edaidai. E digitaki iko na Kalou mo cakava na lomana. E levu na gauna sa da mai veileti o keda, so na ka dau yaco, dau cala, eda veileti. Ia na ilakolako eda lako tu kina, ia na saluwaki ni ilakolako oqo, da yaco na veileti. Levu na gauna sa da lai vakatataro, sa tiko li na Kalou na ilakolako oqo se sega? Ia vakabauta ni ko mo kila, io, na Kalou e tiko. E tiko na Kalou, o koya veikau tiko mai Ijipita me veikau vakadua na Kenani, o koya na qarava na Kalou me da lai cava taucoko kina. Aleluya. Vinaka me da vakananumi kina siga nidai. Na Kalou e sereki ira mai na Isireli mai Ijipita. Ia na ka me da kila na siga nidai, nona sa mai sereki, e tu tale ga na veika lako curu na veisiga, na veidredre lako curuma na veisiga, na lakolako tiko mai ya. Na loma ni lekutu e sega ni ka rawarawa vei keda na veiwekani, noda loma ni lekutu. E tiko na noda dui loma ni lekutu eda lako curuma tu na veisiga yadua. Da vakasamataka na loma ni lekutu, e sega ni rawarawa na veika e lako curuma kina. Dua, e gaga na wai, kena karua, e leqa na kakana, sega na wai, kei na vuqa tale na ka. Io, qai vakacava ena gauna eda sa mai lako curuma kina o keda na noda dui loma ni lekutu, na dredre eda lako curuma o keda? Raica na vakasama oqo me vukei keda na siga daidai. Dina ni da sa da mai vakabauta na Kalou, sa tu vinaka na ka kece, tu na kakana i vale, tu na wai, tu na ilavo, ka kece. Ia nanuma tiko, eda sega ni galala mai na veika dredre toka da lako curuma, e tu na veibolebole eso da lako curuma na veisiga. Dina ni sa tu vinaka na ka taucoko, ia tu na bolebole eda dui lako curuma. Yadudua na veisiga e kila ga na Kalou. O kila o iko na mataka ni siga daidai. Raica na vakasama oqo. Na loma ni lekutu ni noda bula e sega tale ni rawarawa, e rui dredre. Dua, e mate beka e dua na noda, na wekada voleka sara, koya da dau vakamareqeta, na wekada, our loved ones. E mate beka o ira na dua mai na luveda. Dredre tu beka na vakasamataka iko ni sa qase tiko mai, o nanuma iko mo lai cauravou se gone yalewa tale. Sa tevu me dau vuti vakamalua na ulumu, sa via sika mo saga iko mo cauravou, sega. Na gauna sa na toso tiko. Levu na gauna sa vakasamataka o keda, vinakata mo lai cauravou tale, sa sega. Na gauna sa toso tiko, levu na gauna sa da dau dredre me da ciqoma ni sa tevu me sa da lai bale na yabaki, me da sa via lai qase toka. Dau vakadikeva na iloilo sa via vuti ka vulavula ga mai e dua, vuti e dua. Ena sega ni veisautaka na cycle ni Kalou vei keda. Ena yaco na gauna me sika vulavula mai vakadua. Vakasausau na seini. Emeni, emeni. Praise the Lord. E levu na gauna dau vaya tu o keda, me da saga o keda, me da lesu tale o keda. Na cycle ya me lesu tale. E sega. O a masaia ga na tui. Aleluya. Emeni. Vakatara me yaco ga vei keda, me da ciqoma na veika taucoko e yaco. Sa dau lai ulubaletaka o keda, sa da lai struggle taka tu na noda bula ni sa da via lai qase. Sega. Au sa veisika qo, da lewe qo na tu na ilu me dua vaqo, vaka dau via ka vakalailai, sega, sa qase mai na tamata. Sa sega ni qai lesu tale me lai cauravou tale, cauravou, cauravou sa oti. Sa oti na gauna ni vagone yalewa, sa qase mai na tamata, donu me sa ciqoma. Ia na process, na cycle kauti keda kina na Kalou. Dua na siga eda na sucu, dua na siga eda na mate. Emeni. Praise the Lord, e? Ena noda dui loma ni lekutu eda lako curuma. Ni mate e dua na wekada voleka, mate e dua na luveda. Se dredre mo sa raica o sa qase tiko mai. Se dredre beka na bula, ni bula vakaveiwatini, bula vakavale. Eso na veiloma ni lekutu ni ka da lako curuma. Donu beka meda ciqoma, baleta ya na process ni lakolako da lako tu kina, da lako vata na Kalou. O ira na Isireli era mai vosa minamina ratou i ke ena vuku ni sega na wai. E sa sega na wai, era sa mai veileti kei Mosese. Oti ya era sa mai vakalewa sara se me ra sa tu o ira, me ra sa vakatovolea tale na Kalou. Au dua mada ni talanoa, e? Rawa ni dua ni talanoa lekaleka, lekaleka vei keda. Kua ni dau vakatovolea na Kalou. Dua na turaga dau rere. Dau rere tiko o koya, dau rere lako na buto. Qai dua na gauna caka tu na veibulu. Qai kila tu na koro e yawa tiko mai. Takosova tu na uciwai, qai lako na buca, qai lako na itikotiko. Ratou sa raica ratou na cauravou ni sa tu na, au sa kerekere, au sa via lako, me sa raica na vula, me sa rarama toka na sala me rawa ni yacova rawa o koya na nona vale. E bece, e lere tu na lako buto, sa qai tau mai lako, sa gauna sa tatau me lako. Cici sara na cauravou, cici sara na dua na wavu sara ya, vo lako tu na nona vale. Lako rau lai vuni toka, a rua toka na vatu. Lako mai qai raica qo sa turu buto mai na turaga sa lako mai, lako mai. Qai kidacala vaqo rau, raica vaqo. Sa yaco koya sa lako mai, kila ra qase. Dau toka na, ko na underwear ni conference, taura sa i loma, qai dua toka na isulu vakatoga. Me vale toka, cici mai. Me rawa ni rawarawa toka na cici. Yaco sara ga mai na wavu sa vola mai sa tu qo. Au wasea na vakasama qo, na kena cavuti wale na yaca i Jiova, e? Sa takoso na wavu, sa veimama na wavu, tara sa dua na vatu qai viritai. Taqila na wavu. Matai sega ni kaya, kua ni vakatovolei Jiova na nomu Kalou. Matai ni tiki ni Vola Tabu. Kakua ni vakatovolei Jiova na nomu Kalou. Oti ya, sa via toso malua. Voleka mai na utu ni wavu ya, viri tale na kena karua. Taqi qai vei rai o koya. Sa toso vale, totolo na yaca ni yavana vaqo. A noqu ivakatawa o Jiova, na sega ni ka me yaco vei au. Oti ya, Qai kena ikatolu sa tuci ni wavu. Qai viraka tale i vatu. Qai vira o taqei na wavu, sa vaka, au na cici tu ka sega ni cegu oca. Qai lako. Au nuitaka nikua, kua ni dau vakatovolea na nomu Kalou. Emeni. Me cavuti na ka mo vakadinadinataka ni dina na vosa ni Kalou me dina vei keda. Emeni. Aleluya. Kua ni cici ka sega ni cegu oca. Na cici ka sega ni cegu oca. Aleluya. Nanuma tiko na noda veilomanilakutu, e levu na gauna da lai vakatulewa, eda vakatukuna koya eso na ka e sega ni donu. Praise the Lord. Eda sa dau lai vakamacalataka o keda eso na ka e sega ni vinaka, sega ni donu, e cala ka eda vakatusa. Ia na noda lomanilakutu, da lako curuma tu o keda na siga edaidai. Mate beka e dua na wekada. Ia ka meda vakila, au kaya tiko ni sa mai tu vinaka na ka vei keda. Sa tiko na kakana, sa tu na wai, sa tu na ilavo. Ia kua sara ni nanuma na galala mai o iko na veika dredre eso. Ena tiko ga na veidredre ni bula, tiko na veibolebole ni bula eda lako curuma. Me vaka era lako curuma tu na Isireli, nanuma tiko. O ira Isireli ke ra kila wale ga ni Kalou a kacivi ira mai. Tara? Ke kila wale ga o ira ni Kalou a kauti Mosese, sereki ira mai, kauti ira tu ni lakolako oqo na Kalou. Qai leqa ni sega tu ni kila ya, o Mosese tiko ya talai koya mai na Kalou. Io, tu ga o ira ra veileti ga kei Mosese, ra veileti. Ira complain, ra vosa minimini ga ni sega na ka, sega na ka. A rau a complain. Sa rauta na complain. Praise the Lord, e? Au sega mada ni kila mai vale, mataka qo, drau veileti tu mai vakaveiwatini, o cei kila? Na bogi e vei o taqi beka vale eso na ka. Mataka qo, e? Eda sa da lako mai, da mai loko, da mai sakolauta, da mai vakavinavinaka toka. Kalou kilai iko tiko na mataka ni siga, kila tiko na nomu bula, kilai keda tiko na Kalou, sega ni da vunitaka e dua na ka. Praise the Lord. Hallelujah. Noda drago dredre, noda loma ni lekutu. Kila duadua na Kalou. Sa lako i ke, da vakasamataka tiko na vakasama oqo. Sa digitaki e vica na tamata. Josua. Ka na Kalou, digitaki ira eso na tamata, sega na noda tamata, sega ni digidigi mai tuba, e digitaki ga i loma, e. E kila na Kalou ni digitaki keda. Tu na ka meda cakava, tu na ka meda vakayacora. Sa vakaduri na Kalou na noda Mosese, vakaduri tale ga na noda Josua ra dabe toka ya. Sa qai digitaki keda taucoko. O Josua meda lai vala, keda taucoko toka qo na timi mataivalu ni Kalou. Meda lai vala, meda sogota na cakacaka ni butobuto, me kakua ni rawa ka, me kakua ni rawati keda nodra ivadi qaseqase na tevoro. Ia e vica na ka eda dodonu meda vakila. Mataka ni siga nidai. O Refitimi na vanua ni karamaca. Vanua ni vakacegu, resting place, support, rest. Na vanua era karamaca kina na tamata, era vakasaqara ga e dua na ka, na wai me vakaotia na nodra karamaca. Sa kalougata ko sa via kunea ka via gunuva na ivalavala dodonu ni ra na vakamautaki. Vica na ka meda vakananumi kina, dua na vanua vou. Praise the Lord. Na Kalou sa kauti keda tu e dua na vanua vou nikua. God is taking us to a new ground, new place. E sega ni gadrevi meda lako duadua. Kaya na Kalou vei Mosese, vei Josua, digitaka mai eso na tamata vei keda. Digitaka mai eso na tamata. Kena ibalebale, e sega ni gadrevi, kevaka eda vinakata o keda meda lakova na vanua vou, sa gadrevi meda lako vata. Praise the Lord. Sega ni gadrevi meda lako duadua, sega ni da tubu eda tu duadua, eda tubu ga da veitokani. Eda tubu ga da lako vata vaqo, sa gadrevi meda lako vata tiko, kua ni qai tawaseta tiko. Kua ni qai tu duadua, praise the Lord. Kua ni da qai tiko duadua, mo sa semati keda mai. Me rawa vei keda meda yacova na ka e vinakata na Kalou meda na yacova. O keda na noda tiko la oqo, cava na inaki da lako tu mai kina oqo, meda kakua ni calata na bula tawamudu. A rawa ni da lotu tiko. Ia ni yaco mai na domo ni kaila, rau na domo ni kaila, so era na biu tu mai. Ia au nuitaka nikua ena sega ni dua vei keda, vei ira ya o keda meda biu tu mai, o keda dodonu meda vakarautaki keda, meda lako kece. Sa rauta na veileti tiko vaqo ena loma ni lekutu, sa rauta. Sa rauta na via taroga tiko na Kalou se vakatovolea tiko na Kalou. Sa tiko li kei keda na Kalou? Io, na Kalou e tiko vata kei keda. Na Kalou sa kauti keda ena ilakolako oqo. Sa vakalou tiko na ilakolako, e sega ni tu me vakatamata, sa vakalou. Ia na cava na vuna keda via taroga lesu kina na Kalou? Sa vakalou li, sa tiko na Yalo Tabu? Io, e tiko na Yalo Tabu. Eda sa vakasinaiti, sa bula na Kalou, na Yalo Tabu ni Kalou sa tiko vei keda. E? Na gauna sa da mai vakabulai kina, kaya na iVola Tabu ni Kalou sa biuta na tawamudu ki na bula ni tamata. E, na tawamudu sa tiko vei iko, na cava na ka da vakataroga kina o keda? E tiko na Kalou? Sega, io, e tiko na Kalou. Na tawamudu sa tiko vei keda. Na Kalou e kauti keda e dua na ilakolako vou. Ena tikina e 9, kaya vaka na iVola Tabu, sa kaya vei Josua ko Mosese, mo digitaka vei keda eso na tamata, ka lako yani me veivala kei Amaleki. Ena mataka au na laki tu ena dela ni vanua cecere, ena itikotiko ni Kalou ena ligaqu. Tikina e 10, a sa kitaka ko Josua me vaka sa kaya vua ko Mosese. Keda tamata ni vakarorogo. Praise the Lord. Da rogoca na itukutuku, da lako. Keimami na daukaulotu, kila ratou na daukaulotu toka i cake ya. We are sent. Keimami talai. Emeni? Tamata talai, tukuna me lesu mai, keimami sa lesu mai. Se vakacava? Na tamata talai koya tu ya, koya sega ni lewa na vanua e lako kina. O koya e rogoca ga na ka tukuna me cakava, lai cakava, sa oti ga tukuna sa lesu mai, sa lesu mai. Da vakavinavinaka sa tiko ya e vica na ex-missionary sa toka i cake ya. Da vakavinavinakataka na Kalou ya. A tu na ka me vakayacori. Tu na ka me vakayacori, tu na lesu mai, da sa da lesu mai. Baleta o keda eda tamata talai. E sega ni tamata digitaka na vanua eda lako kina. Eda sa mai digitaka meda muri Jisu, we have no choice. Keda sa dodonu meda sa da cakava ga na ka e kaya vei keda na Kalou meda vakayacora. Sa sega na noda digidigi. Mosese, Josua, digitaka eso na tamata qaqa, tamata ni valu. Tikina e 10, Mosese kei Eroni kei Uri, tou sa cabe ki na ulunivanua. Ena Same 121, tikina e 1 ena 2, au na tacake ki na ulunivanua sa taka mai kina na noqu ivukevuke. Ratou a cabe ya, e dua tu na inaki ni lako ya. Mosese ki na buca, o Josua ki na buca, Mosese ki na ulunivanua. E rua tu na vanua ya, ivalu masu. Ivalu a caka tu i ra, lako tiko na speaking tongue i cake ya. Ni nikua eda kila, o Mosese na gauna e yaco kina na veileti, a tagi vua na Kalou o koya. Eda sega ni kila, nona tagi na noda Mosese, dau tagi na tamata ni Kalou vua na Kalou, na ka eda dau cakava o keda. E levu na veivakatutusa, veivakatulewa eda dau vakayacora. Eda sega tu ni kila. Na tagi nei Mosese, a tagi vua na Kalou, era sa vakavia vakaviri koya na vatu. Ia nuitaka nikua ni veivuke vei keda na Kalou. Mosese, kaya na iVola Tabu, a sa lave cake na ligana. Sa tu e taisau o Eroni vata kei Uri me rau vueta cake na ligana. Kaya na iVola Tabu, gauna e laveta cake na ligana, e vala, era qaqa na Isireli. Sa bibi na ligana, sa oca, sa wawale, sa biu sobu na ligana, kaya na iVola Tabu, era qaqa na meca, era qaqa na Amalekaiti. Nuitaka nikua ni da na sega vakadua ni biuta sobu na liga i Mosese. O iko vata kei au, me daru tu e sa daru laveta cake tu na ligana veisiga kece ga, me na qaqa kina ivalu sa da lako tiko kina oqo. Na ki ni noda bula qaqa na Kalou vakataki koya. Key to success is God. A? Na ki ni noda rawa ka se ki ni noda bula qaqa na Kalou vakataki koya. Me sa Kalou ga. Kalou na ilakolako, me sa Kalou veika kece ga. E levu na gauna da vakatamataka na ka. Praise the Lord. Ena nikua ni da cakava na ka e vakalou. Joni 4:24, Yalo na Kalou. O ira sa lotu vua, dodonu me ra lotu vakayalo ka vakaidina. Me caka na ka e gadreva na Kalou. Me qaravi na Kalou e kena qaraqaravi e gadreva o koya. E dua na vosa e koto i ke na consolidate. Ni qai vaqara na kena vosa vavalagi kemuni na vuli. Consolidate, consolidated, consolidation. Ia me biu vata mai na noda kaukauwa, na strength kece ga na noda nanuma taucoko. Me da sa mai toso vata dua ga na rai, dua na ilakolako. Yabaki qo ni sa mai veimama na yabaki. Au nuitaka na cavacava ni ono na vula qo. Me da sa biuta vata mai na ka kece. Putting our strengths together. On the mountain, praying together in the spirit. Ina buca, lako toka na ivalu, Josua. Me sa semati na ka taucoko, me da veisemati, me da veibiuta taucoko mai na noda kila, na noda kaukauwa, na noda duavata, me rawa kina ni vakayacori na ka e gadreva na Kalou. Consolidate. Putting our strength together. Se me lako mai tu e Sigaleoni me rawa ni sa dua ga na katuba lailai me vakaukauwataki kina na toso ni dolava vata na Kalou. Ena tikina e 14, kaya na iVola Tabu. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, mo vola oqo ena ivola ni vakananumi, ka tukuna sara vei Josua niu na vakawabokotaki Amaleki laivi mai na ruku i lomalagi me kakua ni nanumi. Na Kalou ena kauta tani vakadua na yalo vaka-Amalekaiti. Praise the Lord. Na yalo vaka-Amalekaiti, na yalo dau veiveivala. Na yalo dau vakatubu ivalu. Na yalo ca. Ko na cudru a tiko mai na veika a yaco veigauna sa oti. Sa dodonu vei keda me sa kua ni qai tikitiki na noda bula na siga edaidai. Eda dau kauta mai na veika makawa e vakabera na ka e via cakava na Kalou vei keda. Dau lako mai na veika vovou e via cakava na Kalou. O koya sara ya na waka ga gadreva na Kalou me cavuraki laivi. Me biu tani baleta ya na vakabera na ka e via cakava na Kalou. Na Kalou kaya tiko, sa veikau tiko na Kalou oqo e dua na vanua vou. Ia na kena yacovi na vanua vou ya, sa dodonu me biu vata kece. E dua na masu vata kei na noda ivalu. E yavala tiko na veigauna taucoko sa me da kua ni qai galu, kua ni wele. Me da sa valu tiko me yacova ni da cava na qaqa e yasana kadua. Aleluya. Dua tale, veimoa ni yabaki qo ni bera me cava na yabaki. Dodonu vei keda meda tara cake tale, rebuilding. Sa vo na gauna, sa lailai na gauna, sa rawa ni da cakava kina eso na ka. Sa vosa tiko vei keda na Kalou, e levu na ka dodonu me veisautaki kina na noda bula, noda vuvale. Sa dodonu meda veisautaka eso na ka au bulataka tu, dodonu me sa biu laivi. Sa dodonu vei keda meda veisautaka eso na ka me rawa ni rawati kina na qaqa e gadrevi. Ena vakasama oqo, veimoa ni yabaki, bera ni cava na yabaki, sa dodonu meda tara cake tale. Meda tara cake tale na bula ni veivutuni. Sa dodonu meda veivutuni. Eda dau kaya tiko mera veivutuni na tamata tu i tuba, sega, na veivutuni dodonu me caka vei keda saka tu i loma. Tamata vakabulai, tamata talaidredre levu nikua, o keda tamata sa da vakabulai rawa. Eda talaidredre na vosa ni Kalou. Eda sega ni rogoca na ka e kau era veiliutaki. Eda dau vakau nodra tu, da cakava na ka e donu vei keda. Sa dodonu vei keda meda cava, meda veivutuni. Kaya vei keda na Karua ni Pita wase 3 tikina e 9. Sa sega ni berabera na Turaga ni vakayacora na nona vosa ni yalayala, me vaka era sa nanuma na tamata sa berabera. Sa vosoti keda vakadede, ni sa sega ni vinakata me rusa e dua, me yacova taumada na veivutuni. Me yacova na veivutuni ko ira na tamata kece ga. E sega ni berabera na Kalou me vakayacora na ka e vosa kina. Kena ibalebale, gadrevi vei keda meda veivutuni taumada. Sa donu vei keda na yabaki oqo me dua na gauna me sa tekivu meda veivutuni. Mai na so na ka eda cakava e sega tu beka ni vakalou, e sega tu beka ni taleitaka na Kalou. Meda tara tale na bula ni veivutuni. Dua tale. Me vakalesui tale mai na veika sa yali. Au kila ni na veivuke vei keda na Kalou ena siga edaidai. Nomu mai tiko nikua, na kena gadreva na Kalou me vakalesui tu na ka se me restore-taki na veika sa yali, tiko mai na Sakaria wase 9 tikina 12. Kaya na iVolatabu, dou lesu mai ki na koro vakabai. Oi kemudou sa vesuki ka nuinui tiko. Io, ena siga oqo kau sa tukuna na ka au sa solia vei iko ena rua na ivotavota. Kila? Na Kalou ena vakalesui mai me double portion tale. Sa da veivutuni, sa da lesu mai, na Kalou ena vakaruataka tale vei keda. Na ka sa tiko rawa oqori, na Kalou ena double-taka tale vei keda. Dua na sere dau lako mai Aferika, My God is good, oh. E? E? Dau lako tale se, My God is good. My house is double, double. My car is double, double. O ira dau lagata tu yani, kila ni sa double-taka mai nodra motoka, rua nodra vale, my farm is double, double. E? Dau vaya tu na ka era dau lagata tu ira, nuitaka nikua na Kalou ena vakalesui me vakaruataka tale vei keda. Sa da veivutuni, na Kalou ena veisomitaka lesu, ena vakaruataka tale vei keda. Restoration, Sakaraia wase 9 tikina 12. Dua tale. Na noda veisautaka na noda druka ki na bula qaqa, e? Turning your defeat into victory, e? Veisautaka na nomu bula druka, veisautaka na druka ki na qaqa. E vica na dina, e vica na ka wasei kina. Dua, sa dodonu vei keda meda tucake mai na noda bula ni vakalomalomani keda. Rise up from our self-pity. Levu na gauna sa dau vakalomalomani keda na veika dau yaco. Era mai, ya na ka yaco vei ira Isireli, vakalomalomani iratou sa sega na medra wai. A? Sa sega na ka kana, era sa veidusi toka. Era sa kaya toka o ira, e vinaka cake vei keimami, keimami sa tiko ga mai Ijipita, keimami sa misitaka tu na keimami kuro manumanu. Kuro lewe ni manumanu, e? Keimami gadrevi keimami tu i kea, keimami dau kana, keimami moce vakavinaka tu, baleta na cava? Ni keimami kani tu lewe ni manumanu. Ia na mataka ni siga nidai me vukei keda na Kalou. Me vukei keda na Kalou ena vakasama oqo. Sa dodonu vei keda meda tucake mai na bula dau vakalomalomani keda. Sa rauta na bula, o keda sa tamata matua vakayalo. Sa tiko na Karisito, sa taucoko vei keda. Sa dodonu meda sa bula o keda na bula e matua. Na bula vakalomalomani keda, na bula ni vakagonegonea ya. Praise the Lord. Au nuitaka nikua eda sega ni qai tiki ni bula vei keda ya. Dodonu vei keda meda tucake mai. Dua tale, sa kaya vei keda me dau donu na vakarau noda rai. Think positively, vakarau noda vakasama. Me donu tu na noda vakasama na veika taucoko dau yaco. Me donu tu na ka eda vakananuma. Dau levu na gauna sa yaco mai na ka taucoko me dau leqa tu na ka. O keda tamata vakabulai, dau mataisi na ka e cala tu na noda rai, cala tu na noda vosa. E cala noda rai, e? Ia na sala duadua ga me rawa ni da na rawa ni valuta kina na druka ya meda mai qaqa, sa kaya mai vei keda me donu tu na noda vakanananu. Raica na ka ena rai e raici iko kina na Kalou. Kua ni raici keda ena rai vakatamata, noda dredre na ka taucoko, rai na rai e raici keda kina na Kalou. Dua tale, vulica rawa, vuli mai na veika o sa lako curuma oti. Learn from your experience. E dodonu vei keda meda vuli, o ira Isireli qo, e kauti ira mai na Kalou, era sega tu ni vulici ira rawarawa tu na nodra lesoni ni Kalou kauti ira tu mai na lolo oya. Nuitaka nikua ni da na vulica rawa na siga nidai, vuli mai na veika ni sa da vulica oti. Na lesoni cava o sa vulica, na cava o sa bau vakatavulici rawa kina. Eda rawata na siga nidai ni sega ni veivakavuvuli era rusa na tamata. Praise the Lord. Dua tale. Saga mo dau dina. Try to be realistic. Mo tamata mo dau dina. Kalou e vakasaqara tu na tamata e dina. Praise the Lord. Na dina, ena dina ga. Mo da dina na ka taucoko, tukuna vaqo e vakacava? Kevaka da rai lesu ena Vakatekivu na kena wase 3, ena gauna yaco kina na veibilibili ena were o Iteni, na gauna rau mai leqa kina na vuda. Na veibilibili ya, ke a tu wale mada ga, au mada noqu vakavadewa. Ke a tu mada ga o Atama na siga tarogi koya na Kalou, Atama ko sa tu i vei? Kaya, au sa rogo domoni, au a vuni tiko na were niu sa luvawale. Oi, drau sa kaga bagi mai na ka au a kaya vei kemudrau? Sa caka o Atama. Na marama ko ni a solia vei au, e solia ga na noqu kania. Ke a vakacava mada, e kaya vaqo o Atama, io Turaga, au a kania. Au kila, sega ni macala mada, nona nanuma na Kalou, sega ni kila. E noqu vakasama o yau. Ke a dina meda ciqoma o koya me tukuna, io, au a kania. Ke dua tani na veitalanoa, e? Ia na noda vakasama o koya ni sega ni kila na nanuma ni Kalou. Try to be realistic, try mo dina. Tarogi dua na ka o cakava, sega, tukuna ga na dina. Me tamata vakabulai e sega ni dau cakitaka na dina. Na leqa nei Pita, tamata e dau via raica koya, dau via man boy tu, qai lai cakitaki Jisu tu na oti 10 miniti. Emeni? Me sa lako tani mada na yalo vaka-Pita. Meda sa bula keda na bula vakadonu, meda tukutuku vakadonu. Kakua ni dau cakitaka na ka. Tarogi dua na ka o cakava, ia, au a cakava. Eda sega ni mate ni da tukuna na dina. E sega ni da mate vaka o cala au, valavala ca au, vakadinadinataka. Eda sega ni mate, eda vinaka kina. Ka da sega ni rawa mai tu me vunitaka tu, baleta ni Vola Tabu e kaya, na Vakaibalebale 28:13, o koya sa ubina na nona ivalavala ca ena sega ni tamata yaco. O koya sa vakatusa ka biuta ena qai lomani. Amen. Dodonu vei keda meda cava? Meda dau tukutuku vakadonu. Aleluya. Dua tale. Dodonu vei keda, cakava tale eso na nomu takete vou. Establish new goals, e? Me tu tale eso na takete, takete cava da takete kina? Nanuma tiko, vo qo e rua na vula. July, August. Ni tarogi au na cava na Okosita. Keda setaka mai na goal e August. Emeni? Vakacava, sa vo tu ga e rua ga na vula, July ga ni mataka sa Okosita. Sa cava kina na ka o a cola tu mai, na ka o a veilaitaka tu ena so na gauna, dau bosebose vakasele vakazone, sa dredre na ka taucoko. Okosita na kena vula. Emeni. Set tale so na goal, so tale na takete me rawa ni rawati kina na ka e gadrevi ena vula Okosita. Noda family day ena vula Okosita. Hallelujah. Emeni. Set, establish new goals. Dua tale. Sa dodonu vei keda nikua meda bula e tamata e tawasei. O iko tamata o tawasei, baleta o tamata o digitaki, tamata e kacivi keda na Kalou. Sa dodonu meda bula tamata e vakatikitikitaki koya. Vakatikitikitaki koya me dau tiko vakalevu ena nona isere na Kalou, bula ni masu. Dau masu vakalevu. Tamata dau wilika vakalevu na nona vosa. Tamata dau vakanananu vakayalo vakalevu. Levu na gauna sa da separate, but we separate in a different motive, different attitude, different purpose. Dua tani tu na inaki ena dau separate. Ke dua na ka meda vakananumi kina, sega, meda dau bula tawasei. Bula tawasei mai na veidraki ni bula kece ga mo voleka duadua tu vua na Kalou. Mo tamata o iko dau gadreva, tamata dau karamatataka, tamata dau gadreva vakalevu na vosa ni Kalou. Vakarau mai cava vei keda na siga edaidai. Tikina e 16, kaya na iVolatabu. A sa kaya, sa bubului ko Jiova ni na vala kei Amaleki ko Jiova ena itabatamata kece ga. Nanuma tiko ya? Ena vala o Jiova vei ira na Amaleki ena itabatamata kece ga. Kena ibalebale o koya na saga me kawabokotaka vakadua na yalo i Amaleki. Kaya o koya ena vala tiko o Jiova kei Amaleki ena itabatamata kece ga. Kena ibalebale na ilakolako oya e dua na ilakolako vinaka baleta na Kalou a tu vata kei ira e vala kei na vukudra, e? Kena icavacava vei keda nikua, da rawata na bula qaqa, kena imatai sa dodonu vei keda meda rai, aim high, rai tu i cake, rai vua na Kalou. Au kaya tu na ulutaga, kena rawati na qaqa, dodonu vei keda meda rai vua na Kalou. Praise the Lord. Aim high, dodonu vei keda meda raica na Kalou ena noda ka kece ga. Noda itavi, noda cava ga da cakava, dodonu vei keda meda raica na Kalou. Dredre da lako curuma, da raica na Kalou. Dua tale, saga meda rawata na noda takete. Try to achieve your goal, e? Baleta o keda nanamaki tiko me kakua ni dua e calata na bula tawamudu. Ia na inaki taucoko da tiko kina o keda, da mai qaravi Kalou. Sa ka bibi meda kila me da kakua ni calata wale ga na bula tawamudu. Ya na inaki taucoko eda tiko, na ka eda taketa tu ya, me da kakua ni calata. Sa i koya na bula tawamudu. Veivakauqeti, veivakananumi vei keda na siga edaidai ni bera tu mai cava ena mataka nikua. Ka bibi me da kila nikua na bula na Isileli era lako tiko mai, era saga tiko o ira me ra yacova na vanua ya, mai leqa na bula e tarai ira tiko, na nodra bula ni mai raica ga na dredre, sa ra mai tu vakadua, sa ra qai sega ni qai kila ni Kalou a veikau tiko. Ia na Kalou a veikau tiko ni lakolako ya, na Mosese sa vakaduri koya tiko na Kalou. Ena siga tale ga edaidai, na Kalou sa vakaduri tiko e dua na noda Mosese. Sa vakaduri tale tiko ga na Josua. O keda sa vakaduri keda na Kalou me da lako, me da lai vala. Me da tu o keda, me da tarova na cakacaka ni meca. Me na kakua ni vakacacana, se me kakua ni tarova na ilakolako sa da lako tiko kina. Saga me da rawata na noda takete, e? Dua tale, ni da sega ni rawata ena imatai ni gauna, e sega ni kena icavacava ni lakolako ya. When you fail the first time, e sega ni cavacava ya. E? When you fail the first time, try again. Na kena ikarua sa na kila na walewale cava o na rawa ni rawata kina. Levu na gauna sa da lutu ga, sa da sega ni rawata ena imatai, sa mai cava e kea. Ya na noda bula na iTaukei ya. Ni da vakasaga na loan, saga e dua na ka me da lako na veivale volavola eso, ma matanitu, da lako yani sa tukuni vaqo, io sa vakau cake. Qai lako tu mai na macawa mai qo. Lako yani macawa mai qo, tukuna io sa davo tu qo me qai kau cake. Oti macawa tarava qai lako tale mai. Lako yani mai na macawa tarava, tukuna vaqo, io sa vakau cake oti na noa. Qai lako tale macawa mai qo. Qai lako mai na macawa mai qo, sa tukuna ratou, io sa waraki tu, lako tale mai na macawa mai qo. Ia ke ya sara ga sa tukuna me cavai. Sa rauta sara i ke, dou qai lawai kemudou yani. Ia o keda ya. O ira na wekada, vulagi au a sega. O ira na tukia tu qo, tukia tu qo, me cava sara na rumu ni president i caka ya. Nuitaka nikua me vaya tu na noda bula, aggressive tu na noda bula o keda. Kakua ni mai cava koso ni sa matai ga o sa fail, sa kena icavacava sara ga. Saga tale na kena ikarua. Kevaka sa leqa na imatai ni aua, saga tale na ikarua ni aua. O keda na gagadre tu vei keda, me tiko vei keda na yalo ni gagadre, me na yalo ni gagadre ga na tosoi keda tiko. Tosoi keda tiko me rawata na veika eda gadreva se na veika eda taketaka tiko. I ke na vakasama oqo na siga edaidai, me vukei keda na Kalou na vakasama oqo, a sa digitaki o Mosese, o Uri, o Eroni, ratou sa lako na ulunivanua, kaya na iVola Tabu, sa lai wawale na liga i Mosese. Ratou sa qai biuta e dua na vatu me lai dabe toka kina. Na vatu e veidusi tu na Gone Turaga o Jisu kei na nona vosa. Ka taucoko eda cakava, noda bisinisi, noda vuvale, ka taucoko eda vakayacora, dodonu me yavutaki tu na vosa ni Kalou. Tukuna na iVola Tabu ni sa mai dabe toka o koya ena vatu, sa qai laveti na ligana o Uri e dua na yasana, o Eroni e dua na yasana, me yacova sara ni sa dromu na matanisiga. Era qaqa na Isireli, baleta na cava? Baleta na cava? A dabe o koya ena vatu, na vatu e dusi tu na Gone Turaga o Jisu. Mai Aferika tiko e dua na manumanu, manumanu lailai. O koya na ka dau cakava, koya dau veivala vata kei na gata, sega ni macala mada o ratou na vo ni vanua mai Aferika. Dau vala vata kei na gata, manumanu lailai qo. O koya ni sa dau lako mai sa raica ni sa tu mai na gata levu ya, qai kila na kena lailai, sega ni ra veiraurau, qai dau cici. Me cici lesu, qai vaqara e dua tu na mataqali kau tu ya me lako yani. Me cici vaqo na kau me lai kata na ligana taucoko na yavana kei na katia tu na kau ya. Me katia tu na kau ya, me sa vakila ni rawa na kau qo qai lesu mai. Lesu mai ya mai vala vata kei na gata ya. Ni oti ni vakila ni sega ni rawata qai lesu tale, vaqara koya. Me lai katia tu na kau ya, nona kau qo taucoko. Ni qai lesu mai ya, sa vakila duatani na ka sa tarai koya. Rau mai vala kei na gata ya, yaco me vakamatea na gata ya. Ia na kau ya, na kauveilatai ni Gone Turaga o Jisu, na ka eda gadreva o keda, e tiko ga vua na Kalou. O koya ga na kena iwali, o koya ga na vu ni noda qaqa. O koya ga ena vakadeitaki keda, o koya ena kauti keda ina vanua taucoko sara, na vanua eda gadreva meda na cava kina. Na ka meda daidai ni bera ni da na mai masu tu na mataka daidai. Mai vakananumi keda tale tu ga na mataka nikua, na vakasama oqo. Vakacava na gauna dau veicalati kina na veika taucoko? O ira na Isireli era sa mai toka, era sa mai vosa minimini, era sa mai didi toka, era sa mai veileti toka. Sa mai veileti kei koya a kauta tu na ilakolako. Kila na kena wase ni Vola Tale e tu sara e liu, sa lai duri mai kina so na tamata, era sa lai wasea na ilakolako, era sa mai bese ni vakarorogo ki na ilakolako. Nuitaka ni mataka daidai ni veivuke vei keda na Kalou. Veivuke vei keda na Kalou na mataka ni siga daidai. Sa rauta na veileti, sa rauta na vakatovolea na Kalou. Sa donu ga vei keda nikua meda sa tu cake mai na bula vakalomaloma ni keda, tu cake mai ena druka eda toka kina, da vakanamata na ilakolako sa da lako, sa vola da veicava, na vanua e kauti keda vata kina na Kalou. Rai vua na Kalou e rawati ni qaqa. E lave tu na ligana o Mosese siga ya, vakaraitaki tu ni laveti me cecere duadua tiko vua na Kalou. E lave tu na ligana siga ya, ena vuku ni ivalu eda lako curuma tiko. Sa rawa ga na ivalu meda qaqa kevaka eda surrender-taka na noda bula vua na Kalou. Ena mataka ni siga edaidai, a lave tu na ligana o Mosese, sa lai oca. Sa bibi na ligana. Vakavinavinaka ni a tu eso e yasana na siga ya me ra lave tu na ligana me rawa kina na qaqa. Vakacava vei keda na siga edaidai? Sa tu li mo vakaio tiko mo laveta tu na liga ni tamata ni Kalou me qaqa kina o keda na ilakolako oqo? Se o iko e dua sa vinakata mo sa biuta, mo sa cavuikalawa, mo vakatulewa tale e dua na vakatulewa. Ena mataka edaidai e rawa ni bolei keda tu na vakasama oqo ena siga edaidai. Meda kakua ni vakawaletaka na ilakolako da sa lako tiko oqo. Na ilakolako da lako tiko oqo sa veikau tu kina na Kalou. Sa kauti keda tu na Kalou na vanua e gadreva meda lai cava kina, na vanua eda lai marau kina. Ia na vakatautaki wale ga na noda ciqoma na veika eda dau lako curuma ena gauna sara eda sa lako tu, eda yaba tu kina. Na gauna eda dau lako curuma dredre, meda kila e vei na vanua eda na rai kina, e cava na vakatulewa eda na vakatulewa kina. O ira na siga ya era complain, era vosa minimini. E yaco kina me tagi na Kalou, o Mosese vua na Kalou. Baleta ni ra sa tu o ira, sa via vakaviriki koya na vatu ni tai nikua. Ke dua na ka meda cakava nikua, meda duri, meda laveta na liga ni tamata ni Kalou. Me na qaqa na ilakolako ena ilakolako da sa lako tiko kina oqo. Me rawa kina vei keda meda cava vinaka, ia sega na baleta na cava? Sa vo ni mai cava na ilakolako. Na ilakolako ya veikau tu kina na Kalou, a kauti ira tu na Kalou, ira sega wale ni kila ni o Mosese a vakaduri koya na Kalou. Sa vakaduri tiko na Mosese nikua na Kalou ena keda maliwa. Ka sa gadrevi o iko vata kei au me daru na tabe cake na ligana, me daru tokona na raivotu, me vakacavara vinaka kina na veika kece sara e gadreva na Kalou meda na cava kina. Ia, noda ilakolako da sa lako tiko kina. Nuitaka nikua na vukei keda na Kalou na siga edaidai. Da tu cake mada ga na siga edaidai. Da tu cake mada ga na mataka nikua. Me vukei keda tu na Kalou na vakasama oqo na siga edaidai, au sega ni kila. Na ilakolako da sa lako tiko kina. Noda bula vata kei na Kalou, nomu dabe toka na siga edaidai. Rawa ni da tiko kina na mataka ni siga edaidai. Yaloyalo ni Isireli, rawa ni keda yaloyalo na mataka ni siga edaidai. Eda yacova mai dua na gauna da vakila ni vaka me mai kidavi eso na ka na ilakolako, se o vakila beka o iko ni so me na ka o a gadreva, o nanuma beka e veicalati. Sa yaco kina mo mai toka mo veileti, veileti toka mai vale. Wasea tu beka vei na qo, a sega ni koya qo, sega ni donu qo. Dou sota beka e vica, dou sa veitalanoa toka. Na ka a yaco mai na siga, e sega wale ga na wai. Kaya na iVolatabu, era sa veileti kei Mosese. Era sa lai vakatovolea sara na Kalou, era kaya kina, sa tiko li kei keda na Kalou se sega? Nuitaka nikua na vuketa noda bula na siga edaidai. Eda duri tu na mata ni Turaga na siga edaidai. Na koya kila ni Kalou e vosa vei keda na siga edaidai. Meda mai vakananumi kina vakacava na gauna e dau tagiveaga kina na ka, o mai vaka me vakatataro na yaloda ena so na gauna. Sa veileti toka na yaloda, sa da veiba toka na yaloda. O sa via vakatulewataka e dua na vakatulewa. Nanuma tiko na siga edaidai. Me vukei keda na Kalou. Kua ni vakatovolea na Kalou da qarava. Baleta na siga era a kaya o ira, e tiko li vata kei keda na Kalou se sega? Au via vakadeitaki keda nikua, na Kalou e tiko vata kei keda. Na Kalou e kauti keda na ilakolako oqo. Mani vakacava na veika taucoko eda lako curuma, e veicalati beka na ka o nanuma iko, na ka yaco tiko, nanuma tiko, dei toka, vakadeitaki iko tiko na Kalou. Vakadeitaki iko vua na Kalou nikua, baleta na Kalou e kauta na ilakolako oqo. E vakaduri Mosese tu na Kalou. Vakaduri Mosese tu na Kalou meda lako na ilakolako oqo. O keda na tamata sa da tu da rai na so na rai tani, baleta na ka o da rogoca. So me ka o sa lai raica, sega beka ni o taleitaka, sega beka ni vinaka. Ia na ka meda kila nikua, na wai wale ga ya kei na kakana ena wase 16, era didi, era veileti, era beca kina na veiliutaki. E yaco kina o ira mera veivakaviri koya na vatu ena vu wale ga ni kakana lailai ya. Nuitaka nikua meda kila, eda sa vutuniyau ena kakana e vakani keda kina na vosa ni Kalou. Eda sa vutuniyau, eda sa qaqa, eda sa matua. Sa sega ni qai tiki ni noda bula na veileti. Sa sega ni qai tiki ni noda bula nikua na vosa mimini se meda dusi, meda kaya sa tiko vata kei keda na Kalou, sega. Io, na kena isau nikua, na Kalou e tiko vata kei keda. Na Kalou e kauta keda na ilakolako oqo. Kau nuitaka nikua ni vukei keda na Kalou na siga edaidai. Au na muri. Sokalou mada vua na Kalou na siga edaidai. Muri Jisu. Aleluya. Au na muri. Vakasama tu na siga edaidai. Muri tiko ga. Vosa tiko, vakasama tiko na siga edaidai. Se mani vakacava. Aleluya. Na dredre ka tu mai kina. Au na muri, muri tiko ga, au na muri, au na muri, muri Jisu, au na muri, muri tiko ga. Se mani Karua tiko na siga edaidai, sa veiba tiko na yalomu. Sa veileti tiko iko kei yalomu na siga edaidai. Ka beka o cakava sa cala, vanua beka o tiko kina sa cala na siga edaidai. O tu beka e dua na tai ni bula nikua, vakila iko ni sa tu duadua. Vakila beka ni sega ni inuinui. Vakila beka iko ni sega ni ka vinaka na cavikalawa sa cavikalawa tu kina. Ra bula na Isireli, era a didi tu na ilakolako era lako tu kina. Era a sega tu ni kila na Kalou a veikau tiko na ilakolako ya. Era a sega tu ni kila ni o Mosese e vakaduri koya na Kalou me lai kauti ira mai na Isireli, me kauti ira vakadua na vanua yalataki. Era mai cava toka na loma ni lekutu, na vanua lala, era sa mai vosa minimini, era veileti, era sa mai vakatovolea na Kalou. Ia o sega ni kila na loma ni lekutu cava o tu kina na siga edaidai. O vakila beka na batabata ni bula sa lai batabata tu na ilakolako. O vakila beka ni sa sega ni qai taucoko na ka, sega ni taucoko na bula, sa sega ni qai vinaka. Na siga edaidai, au se vinakata me na lako siviti iko na gauna oqo. Kevaka o tiko na siga edaidai, o sureti beka mai, o rogoca beka ga na valenilotu oqo, o lako tu mai lotu. Sa bera beka ni dua na gauna o cakava e dua na vakatulewa mo drau mai veikilai ka veiwekani kina kei Jisu. Au sureti iko na siga edaidai. Jisu sa wawa tu ga. Kaya na iVolatabu, raica sa tu na katuba, mata ni katuba ka tukituki. Kevaka sa rogoca na domoqu e dua na tamata ka dolava na katuba, au na curu vua. Au na vakayakavi vata kei, ena vakayakavi vata ga kei au ko koya. Ke tiko na siga edaidai, o sa bera vakadua. Ke tiko na siga sa vosa vei iko na Kalou, mo mai yalataki iko tale vua na Kalou, soli iko vei Jisu na siga edaidai. Ni laga na sere oqo, laga tale na sere oqo, sureti iko, biuta mai na vanua oqori. Lako mai ra qo, da mai masu vata na siga edaidai. Da mai tu vata ena mata ni Kalou. Me da mai vakaio vua na siga edaidai. Da mai solia na noda bula vei Jisu. Haleluya. Vica vei keda tiko na siga edaidai. Kauwai tu na Kalou, kauwaitaka na noda bula na siga edaidai. Ia au sega ni kila na cava o lako curuma, na Kalou kila ga ni sa vosa vei keda na siga edaidai. Ke tiko ni siga nikua, o kila o iko e vosa vei iko na Kalou. Lako mai, da mai masu vata eke na mataka edaidai. Sokalou vua na Kalou, vakararamataki keda. Haleluya. Dola tu vei keda na icabocabo ni soro siga edaidai. Da lako mai, da mai yalataki keda vua na Kalou na mataka edaidai. Haleluya. Haleluya. Vica tale. Haleluya. Na veisureti ena mataka ni siga edaidai. Haleluya. Haleluya. tu meda na masu ena siga edaidai. Vakavinavinaka sara vakalevu na nomudou bula, na noda ni vakatulewa mo dou lako mai na siga edaidai. Sa dodonu vei keda meda kila e va na ka, matai da vakadinadinataka na noda ivalavala ca. Kena karua, vakavinavinakataki Jisu na mai mate ena kauveilatai ena vuku ni noda ivalavala ca. Kena katolu, sa dodonu vei keda da veivutuni ena noda ivalavala ca kece. Kena ikava, da lewe vakabauta, dolava na yaloda, sureti Jisu me noda Turaga ka noda iVakabula ena siga edaidai. Cavuta vata kei au na masu oqo, masu mai cake, sureti keda kece. Da veitokoni tu ena masu oqo, masu vata kei au ena siga edaidai, cavuta vata kei au na masu oqo. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au sa cata na noqu ivalavala ca. Au sa vuki vua na dakuya. Au sa veivutuni ka lesu vei kemuni. Turaga Jisu, vinaka vakalevu na nomuni mai mate ena kauveilatai ena vuku ni noqu ivalavala ca. Au sa dolava na yaloqu ka sureti kemuni, Turaga Jisu, mo ni sa curu mai ki na noqu bula, mo ni mai noqu Turaga ka noqu iVakabula ena siga edaidai. Ni buli au vou tale, meu yaco rawa meu vakataka e dua na tamata ko ni vinakata. Au sa ciqoma noqu sa vakabulai. Au sa ciqoma noqu sa vosoti. Au sa ciqoma na noqu sa galala ena vuku ni noqu ivalavala ca ena siga edaidai. Emeni. Turaga, vinaka vakalevu na siga edaidai. Masu ni na vakalougatataki ira sara vakalevu na luvemuni. Vakamarautaka na yalodra me ra sa masu ka vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu na veigauna vou sa tu mai matadra, na ilakolako vata kei kemuni. Vakalagilagi na yacamuni na siga edaidai, Jisu na iVakabula. Sa kerei dou gole ga sena qo, mataka edaidai, tu e dua na veiqaravi me na qaravi kemuni. Ni bera tiko na qai vakacegu vakadua na siga edaidai. Au sureti iratou na matasere, laga tale mada e dua na sere, mataka na siga edaidai, nanuma tiko. E vica na ka me bolei kina noda bula na siga edaidai. Sa vuqa beka na gauna eda sa dau veileti. Levu na gauna eda sa dau vakalewa, levu na ka o dabe na siga edaidai. Kevaka o tiko na siga nikua, o vakila na nomu bula, sa veileti, sa dau vakataroga beka na Kalou, sa tiko li kei keda na Kalou. Nomu tale na sere qo, sureti keda na siga nikua da lako mai, da mai masu vata na siga edaidai. Au sega ni kila se vica tiko nikua, ia a noda bula tu. Eda sa tu, da sa dau tu ena vuqa na gauna, eda sa dau mai veileti toka na veika sa veileti na ilakolako. Eda sa vosa, sa vakalewa na ka kece. Lakolako qo. Eda sa dau lai vakataroga sara na Kalou, vakatovolea na Kalou, sa tiko li kei keda na Kalou se sega. Sureti iratou na matasere, laga tale mada na sere qo, sureti iko na siga edaidai. Kevaka o kilai keda na siga edaidai, lako mada mai, da mai sokalou vata ni bera ni qai cegu tu na siga edaidai. Haleluya. Da kilai keda na siga edaidai, da lako tiko mai na icabocabo ni soro, da mai masu vata na siga edaidai. Haleluya. Haleluya. So. Haleluya. Sokalou vua na Kalou na mataka ni siga edaidai. Haleluya. Haleluya. Aleluya. Aleluya. Da masu na siga daidai. Turaga, ra wavu tu e matamuni o ira na luvemuni na siga daidai. Keimami duri nikua Turaga, keimami kaya vinaka vakalevu na vinaka ni veika o ni sa vakayacora vei keimami. Ena dela ni gauna dredre me dau lako curuma, keimami vakadinadinataka dau tu na veika keimami dau cavuta ka tukuna e sega ni vaka na lomamuni. Mami lako mai na siga daidai, mami vakadinadinataka, mami kerea na nomuni veivosoti na siga daidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na veiciqomi kei na veivosoti na siga daidai. Sa masulaki ira na luvemuni na siga daidai, ni qai vakalougatataki ira na siga daidai. Me ra sa bula kaukauwa ka bula qaqa na nodra lako vata kei kemuni. Me ra sa kalougata na nodra vuvale, me ra kalougata na nodra vanua ni cakacaka. Me ra sa kalougata na nodra veiqaravi, me ra kalougata na veika era tuva na nodra bisinisi. Mami sa cabora vei kemuni na siga daidai, vinaka vakalevu Turaga. Ni na vakaikuritaka na veika vinaka o ni sa tekivuna rawa ena vu ni yalodra na siga daidai, me ra kila na Kalou era qarava e sega ni tamata o ni dau vosa lasu. Ni sa io kece na nomuni vosa ni yalo me sa kaya kina emeni na siga daidai. Vinaka vakalevu Turaga na siga nikua. Macawa vinaka, na macawa ni qaqa, na macawa oqo. Mami sa masu Turaga ni na dolava na veikatuba lelevu Turaga. Katuba ni bisinisi, katuba ni rawa ka, katuba ni cakacaka, na katuba Turaga ni bula vakaveiwekani, me ra sa vakadinadinataka na siga daidai na vinaka ni lawalawa vata kei kemuni. Turaga, me sa galu nikua mo ni vosa, mo ni cecere duadua na Kalou na siga daidai. Vakalougatataki ira na luvemuni, vakarau mai na veisuki ena siga nikua Turaga. Mami sa laiva na vo ni neimami bula vei kemuni. Turaga, vinaka vakalevu sara na kaukauwa, na qaqa. Sa mai neimami votavota ena siga daidai. Ni vakatalai keimami na nomuni vakacegu. Keimami vakalesuya vata na lagilagi, na cecere, na dokai me nomuni na siga daidai. Mami mai kerea vata kina nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu na Luvemuni, na vakacegu kei na veitokani ni Yalomuni na Yalo Tabu, me sa mai neimami votavota vata tiko edaidai, ni mataka kei na veigauna kece ga, Turaga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Vakasausau vua na Kalou na siga daidai. Aleluya. Vakavinavinaka sara vakalevu ni tiko rawa nikua. Vinaka vakalevu na lako tiko mai na siga nikua. Kalougata na macawa, kalougata na macawa ni veiqaravi. Vakalougatataki mai na Turaga. Dua tu na sere ni bera qai cava tu ena siga daidai.